Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab txais tos nej los rau ntawm Ci Ntsa Story Channel. Ntawm no kuv yog Maiv Xeem Lauj vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus los puav leej tseem nyob zoo thiab. Hnub no kuv npaj tau ib zaj ntawm no tham tuaj ntawm ib tug txiv tsev. Yog li muab koj lub sij hawm nrog kuv mloog nws zaj no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus ib nyuag pliag mus rau tom ntej no. Tus txiv tsev ntawm no tham tias, vim kuv tsis hlub koj, hnub no kuv thiaj tau kev tws. Kuv thiab kuv poj niam wb yeej ua lub neej los ntev loo. Thaum uas wb tseem hluas hluas ces kuv poj niam nyob hauv tsev zov wb cov me nyuam, es kuv mus ua hauj lwm xwb. Kuv txawm muaj ib tug muam thiab yawm yij nkawd, ces nkawd ob leeg xaws tshuab mus lav Amelikas tej niag khoom los xaws hauv vaj hauv tsev. Kuv tus muam thiaj hais rau kuv tias, kuv poj niam nyob hauv tsev zov me nyuam xwb, es kom mus lawm tim nws es mus xyaum xaws tshuab. Yog hais tias thaum twg txawj xaws lawm lauj no ces kom kuv yuav ob lub tshuab los rau kuv poj niam es kuv tus muam mam li mus hais Amelikas lav ib co khoom los rau nws xyaum xaws. Thaum nws nyuam qhuav pib ces nws tsis tau nrawm ces xaws me me xwb, tiam sis thaum twg nws txawj txawj es nrawm nrawm lawm ces mam mus lav ntau ntau los xaws. Yog hais tias xaws Amelikas tej khoom no yog yus nrawm nrawm ces yeej tau tau nyiaj kawg thiab. Ces sij hawm dhau los mus kuv poj niam thiaj li mus xyaum xyaum xaws tshuab ntawm kuv tus muam, ces nws kuj txawj lawm thiab. Wb thiaj li mus yuav tau ob lub tshuab los tso rau hauv basement rau kuv poj niam xyaum xaws. Thaum no kuv tus muam yeej pab kuv poj niam kawg nkaus li. Sij hawm dhau los mus kuv poj niam yeej txawj txawj xaws lawm. Thaum no thiaj mus lav Amelikas tej khoom ntau zog los rau nws xaws. Nws nyob hauv tsev nws rau rau siab xaws tshuab, nws tej niag khoom mas pov pawg lug hauv floor. Thaum kuv mus ua hauj lwm los txog kuv kuj los pab nws tais, pab los muab suav tsheej pob tsheej pob cia. Wb kuj sib sib pab li no los mus tau ib ntus, lub sij hawm ntawd wb cov me nyuam tseem me, ces kuv yeej pab pab kuv poj niam kawg nkaus. Lub sij hawm dhau los mus tom qab 10 lub xyoo uas wb cov me nyuam pib loj zom zaws, thaum no txib tau tej me nyuam los pab kuv poj niam lawm ces kuv txawm tsis tshua pab nws luaj twg lawm. Sij hawm dhau los mus ces tej me tub me nyuam los mus nrog nws tais thiab los mus nrog nws suav uas nws cov plaub hauv ncoo lauj, nws mus lav tej nyuag hlua khi aub, muaj tej nyuag ub nyuag no ntau ntau ua pawg ua lug. Ib ob hlis twg nws kuj xaws ib hom txawv, tej thaum nws kuj ho rov pauv los mus xaws hom qub, ces nws tab ua li no. Ces nws khwv khwv kawg no kuv poj niam na. Nws lub npe nyob hauv tsev xaws tshuab tab sis muab hais los nws yeej khwv tshaj kuv. Tiam sis ua cas lub sij hawm dhau los mus, ces kuv cia li pib ua siab phem rau kuv poj niam. Kuv pom tau tias nws nyob hauv tsev tas hnub tas hnub tsis mus qhov twg li. Ces zoo nkaus li yus txawm pib pom hais tias boring li Meskas hais lawm na. Ces kuv lawb hauj lwm los ces kuv txawm pib mus nrog tej niag phooj ywg haus dej haus cawv. Friday thiab hmo uas nim no Saturday ces txawm pib mus rau pem tej nyuag tsev tuag lauj. Muaj noj muaj haus qhov twg los cia li pib mus lawm. Kuv yeej tsis los coj kuv poj niam nrog kuv mus li. Zaum puav kuv kuj yaum coj kom nws nrog kuv mus los nws khwv khwv ces nws twb ho tsis khoom mus thiab. Ces ua mus ua tuaj ces kuv cia li pib tham hluas nkauj. Nws hais rau kuv tias kuv lawb hauj lwm es kom kuv txhob mus laij laij los tsev, es los nrog nws tu nws tej khoom los. Kuv hais rau nws tias me tub me nyuam twb loj zom zaws lawm, kav tsij txib tej me nyuam ntawd xwb no ces kuv yeej tsis los pab nws li. Sij hawm dhau los mus, kuv poj niam rau rau siab xaws tshuab li no, ces twb los muab wb lub tsev them kiag tas. Kuv ntshaw ib lub nkoj, kuv poj niam twb los mus yuav kiag ib lub nkoj tshiab tshiab rau kuv thiab. Ces sij hawm dhau los mus, xav tau yam twg los poj niam kuj yuav kiag tau rau yus. Los mus tom qab no, ces wb tus tub hlob twb yuav kiag nyab. Ces wb tus tub ntxawg mus ua thaib ham nyob rau puag tim Kaus Lim qab teb lawm. Ces kuv poj niam nws yeej tseem xaws nws tshuab los mus rau lub sij hawm no wb twb laus kiag lawm ib thawj nawb. Kuv lub hnub nyoog twb los mus kiag rau 52 lub xyoo, ho kuv poj niam los yeej yog 50 xyoo kiag lawm thiab, nws tsuas yau kuv 2 xyoos xwb. Nyob rau lub caij nyoog no, kuv poj niam khwv khwv ces nws lub cev ntaj ntsug nws tsis khoom los tu, ces nws yeej laus kiag, thiab nws yeej puv puv tuaj lawm, noj mov tag zaum rov los mus xaws tshuab tsis khoom mus ua ib yam dab tsi exercise. Ces thaum no kuv cia li pib pom tias kuv poj niam tsis zoo nkauj tsis ntxim hlub li. Kuv cia li pib tham tham hluas nkauj, tham tej nyuag nkauj Hmoob Nplog ua dog ua dig, tham tej nyuag nkauj nrab teb chaws no. Thaum no kuv poj niam hais kuv los kuv tsuas hais rau nws tias tham ua si xwb os, koj ces xaws tshuab heev dhau lawm yeej tsis khoom mus qhov twg li, lam tham tus nyuag puav li no los mus tau kev tauv pem. Ces nim no ua si mus ua si tuaj, ces los mus txog rau ib xyoo, thaum ntawd kuv txawm mus rau pem ib lub tsev txias. Kuv txawm mus ntsib rau Hmoob ib tug poj niam uas nim no Hmoob yuav tim Nplog teb tuaj, yog cov niam nkauj Hmoob Nplog, tseem hluas hluas na lub sij hawm ntawd. Kuv thiaj li nug lawv ces lawv thiaj qhia kuv tias tus nim no niam tsev ntawd ces nws tus txiv tos nws tuaj es nws tus txiv tuag lawm. Nws tus txiv nyuam qhuav xiam tau xya yim lub nyuag hli no xwb. Ces kuv thiaj li mus nug tus niam tsev ntawd tus xov tooj. Kuv tau nws tus xov tooj tag ces kuv thiaj nrog nws tham. Thaum no kuv nrog nws tham ces kuv cia li dag rau nws hais tias kuv tsis muaj poj niam. Kuv cia li dag hais tias kuv tsis muaj poj niam no ces tus niam tsev ntawm no nws yeej hluas thiab nws yeej tseem zoo nkauj plaub hau ntev ntev txog ntua nram duav siv ntag. Ces kuv cia li lawb hauj lwm muaj ib hnub kuv thiaj los mus ntsib nws rau tom nws lub apartment. Nws tus txiv xiam tas ces nws nyob nws ib leeg. Nws kuj tsis tau muaj me nyuam thiab nws hais rau kuv tias nim no nws tus txiv kuj tseg me ntsis nyiaj koob hmoov life insurance rau nws thiab. Ces nws thiaj tawm los mus nyob nws thiab nws kuj ua hauj lwm, nws yeej tsav nws tsheb tib si. Ces kuv los mus ntsib tus niam nkauj Hmoob Nplog no ces kuv dag rau nws tias kuv tsis muaj poj niam no ces nws los nws kuj nyiam kuv thiab. Lub sij hawm ntawd kuv lub hnub nyoog 52 xyoos xwb ces yeej tseem khov kho ntag. Ces tham mus tham tuaj ces kuv cia li tiv tiv tus niam nkauj Hmoob Nplog no lawm lauj. Thaum no mas kuv dag rau nws xwb ces kuv tsis tau luag ua dab tsi kom nws paub tias kuv muaj poj niam li thiab. Nyob rau ib ntus ntawd ces kuv txawm tsis tshua los tsev. Kuv mus hauj lwm los ces kuv pheej mus tim kuv tus hluas nkauj no ntev ntev twb yog 9 moos 10 moos kuv mam los tsev xwb. Ces thaum uas nyuam qhuav pib ces kuv poj niam kuj tsis nug kuv thiab os. Tab sis kuv twb ua li no los mus tau ob peb lub hlis lawm ces kuv poj niam xwj kuv hais tias ua cas lawb hauj lwm pheej tsis los tsev. Ces kuv keb ub keb no rau nws xwb. Qhov uas kuv los tim kuv tus hluas nkauj no txhua txhua hnub li no mas vim kuv dag rau nws tias kuv twb tsis muaj poj niam no ces kuv yeej los nrog nws nyob li. Ces sij hawm dhau los mus muaj ib hnub, wb txawm mus rau tom ib lub tab laj Hmoob. Wb mus ces kuv yeej tuav nws tes rawv na. Ces wb mus rau hauv ces txawm mus ntsib kiag kuv ib tug phauj lauj. Ces thaum no kuv tuav rawv kuv niag hluas nkauj tes no ces kuv niag phauj ntsia ntsia kuv ces kuv niag phauj cia li hais kiag rau kuv tias, Tub, nim no tau ib ntus ntev loo no es tsis pom nyab tawm kiag li, nyab puas nyob zoo os? Es tus ntawm koj ne, yog leej twg na, yog koj ho coj nrog koj tuaj ntawm tab laj no thiab? Thaum no ces kuv ua tsis tau tes ces kuv cia li hais rau kuv niag phauj ntawd tias, Phauj, nyab nyob zoo kawg, tus ntawm no ces yog koj tus nyab yau tom ntej no. No ces kuv cia li coj kiag kuv niag hluas nkauj ntawd wb mus rau hauv tab laj nkag kiag rau ib kis tom ntej lawm. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj twb chim tsawv rau kuv lawm ntag. Ces kuv ntsia kuv tus hluas nkauj ces ntsej muag liab ploog. Ces wb txawm khaws khoom tsuag tsuag tag ces wb los Thaum wb rov qab nkag kiag los rau hauv tsheb xwb ces kuv tus hluas nkauj pib cem kuv dag tsis muaj dag. Yog kuv twb tseem muaj niam loj ua li cas kuv yuav mus dag nws kom nws qaug hlub nrog kuv. Zaum no nws twb hlub kuv lawm mas, nim no nws yeej tsis ua kuv niam yau li, ua li cas kuv tseem hais rau kuv tus phauj tias nws yuav los ua kuv niam yau. Nws yeej tsis ua kuv niam yau li, kom kuv yuav tsum nrauj kuv niam loj xwb. Ces nws chim chim rau kuv ces hmo ntawd kuv ntxias kuv niag hluas nkauj no ib hmos ces kuv cia li tsis los tsev. Kuv cia tsis los tsev ces ntshe kuv niag phauj no twb hu mus rau kuv niag poj niam lawm, twb hu mus qhia nws tag. Ces nyob rau tag kis ntawd ces kuv niag hluas nkauj wb ob leeg cia li nyob ib hnub tsis mus hauj lwm, nws chim chim kawg nkaus, nws hais tias nim no nws twb los qaug hlub rau kuv tau npaum li no lub hli, hnub no nws mam paub tias kuv muaj poj niam mas nws yeej tsis zoo siab li. Ces niag niam nkauj Hmoob Nplog no ces ua ua tsiam lauj. Ces kuv ntxias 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 nws tav su dua, ces kuv mam li los tsev. Ces thaum no kuv los txog tim tsev ces kuv poj niam ua heev li heev rau kuv thiab lauj. Hais rau kuv hais tias phauj twb qhia nws txhua yav tag lawm. Nim no ua cas kuv thiaj yuav mus dag nws loj tag npaum li, es nws rau rau siab khwv nyiaj rau wb lub neej xwb, es ua cas kuv txawm siv mus tham hluas nkauj, mus muaj hluas nkauj rau qhov twg lawm. Ces nyuam qhuav ntxias ntxias kuv niag hluas nkauj tag los tim no kuv poj niam cem kuv thiab ces wb sib ceg tim no thiab lauj. Kuv nrog kuv niag poj niam sib ceg sib ceg ces kuv thiaj qhia kiag rau nws hais tias kuv mus tham tau ib tug nim no ntxhais Hmoob Nplog lawv tos tim ub tuaj lawm. Kuv nyiam heev li, kuv yeej yuav yuav los ua niam yau xwb. Nim no nws twb paub lawm ces txawm li cas los kuv yeej yuav yuav. Ces kuv poj niam chim chim, ces kuv poj niam hu kiag rau kwv tij hais kuv na. Hu rau kwv tij hais kuv, ces kuv hais rau kwv tij hais tias txawm li cas los kuv yeej yuav tus ntawd ua niam yau xwb. Ces kwv tij tsis pom qab hais thiab, sij hawm dhau los mus. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj los chim kawg nkaus rau kuv thiab hais tias kuv muaj niam loj lawm ces nws yuav tsis tham kuv. Ces kuv ntshai tsam kuv plam kuv tus hluas nkauj thiab lauj, rau qhov tias tus ntawd mas nws hluas thiab nws zoo zoo nkauj ne. Ho yus niag pog laus pem tsev ces twb laus lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj tias kuv txiav txim siab muab kuv niam loj xa, es cia kuv mam yuav nws. Kuv thiaj mus hais rau cov kwv tij hais tias kom muab kuv niam loj xa, kuv yuav yuav kuv tus hluas nkauj. Kwv tij hais rau kuv tias yog li kuv tib kuv niam loj qhov twg, kuv yuav xa kuv niam loj mas kuv yuav tsum muaj kev tib ntawm nws. Tej kwv tij pom tias kuv tus niam loj no nws yog ib tug neeg rau rau siab khwv rau wb lub neej, thiaj muab tej vaj tse them tag, kuv thiaj li tau tej nkoj tshiab no los yog kuv niam loj khwv xwb, mas lawv tsis pom qab yuav muab kuv niam loj xa mus rau kim twg. Ces lawv muab kuv cem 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 lawv thab niam kam xa kuv niam loj. Ces kuv rov qab los mus rau tim kuv tus hluas nkauj. Ces kuv tus hluas nkauj nug hais tias xa kuv niam loj tas lawm los tsis tau. Kuv hais tias kwv tij tsis kam xa. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj feem dam ib sab lawm ntag, hais tias yog li ntawd ces kom kuv tsis txhob tuaj tuaj ntawm nws lawm. Nim no kuv tsuas yog hais tau xwb ua tsis tau. Ces kuv tus hluas nkauj tsis pub kuv mus ti nws lawm thiab. Ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus, kuv xav hais tias yuav plam tus hluas thiab tus laus ces kuv xum tsis pub plam tus hluas. Ces thaum no kuv chim chim kawg nkaus ces kuv los tsev ces kuv los thab kuv poj niam sib ceg. Kuv los txob thuam nws hais tias nim no nws laus, tib tug rog rog plab dai vias phwj yaws xwb, kov qhov twg los nim no zooj nyoos xwb, twb tsis zoo, kov tsis zoo xuas li. Kuv tus me hluas nkauj ntawd mas thiaj tseem hluas, tej me ncaj npab tes taw nruj nreem, xuas qhov twg los khov kho. Nim no kuv yuav mus yuav kuv tus hluas nkauj, es yog nws nyob tau los nyob, nyob tsis tau los kom nws tawm. Ces thaum ntawd kuv poj niam chim chim ces kuv poj niam hais rau kuv hais tias Nws rau rau siab khwv es nws thiaj li tsis nco mus tu nws lub cev ntaj ntsug xwb. Kuv txob thuam nws tag npaum no, yuav nrauj los nrauj, tab sis nws tsis tawm, kom kuv ua tus tawm. Kuv twb yog tus siab phem tus ntxeev siab rau nws ces kom kuv cia li tawm dawb dawb xwb. Tej nkoj no los kom kuv tsis nyiam txeeb, lub tsev los kom kuv tsis nyiam txeeb. Ces wb sib ceg sib ceg, ces kuv cia li khaws xyeem kiag nws lo lus ntawd. Kuv thiaj hais rau nws tias ua li kuv mam ua tus tawm. Ces kuv cia li sau kiag kuv cov nra, ces kuv cia li khiav kiag mus rau tim kuv tus hluas nkauj lawm. Thaum no mas kuv mus txog tid mas kuv tus me hluas nkauj mas zoo zoo siab kawg nkaus na, hais tias kuv los mus nrog nws nyob kuv tsis yuav kuv niag pog laus lawm. Ces kuv thiaj li hu kiag rau cov kwv tij hais tias poj niam wb sib sib ceg, poj niam muab kuv ncaws tawm tsev, es nim no wb yuav sib nrauj. Ntawm Hmoob ces tsuas hais li no xwb, ntawm Meskas ces wb mam pais ua wb ntaub ntawv sib nrauj. Ces kom cov kwv tij tso ib xo rau neej tsa xwb. Ces mus hais rau neej tsa los poj niam hais tias kuv niag siab siab phem, kuv niag yeej tham tham hluas nkauj twb tsis pab poj niam khwv kiag li ces poj niam tsis xav yuav kuv lawm thiab. Ces wb cia li sib nrauj li no ntawm kuv tus niam loj. Ces tom qab rau lub hlis ces wb cia li xais kiag wb daim ntawv sib nrauj. Kuv yeej muab lub tsev thiab lub nkoj xais tib si rau kuv poj niam li. Kuv hais tias kuv txaus siab hlo tawm, kuv tsis ntshaw ib yam dab tsi ntawm nws kiag li lawm. Ces kuv cia li los mus ua lub neej nrog kuv tus niam nkauj Hmoob Nplog no. Thaum no ces kuv los mus ua kiag lub neej tshiab, kuv yeej tsis nco qab txog kuv tej me nyuam uas nrog kuv tus niam loj li lawm, kuv yeej tsis nco nug txog lawv li. Nyob rau lub sij hawm uas wb sib nrauj ntawd ces kuv cov me nyuam lawv yeej chim chim rau kuv kawg thiab. Ces lawv los lawv tsis quav ntsej txog kuv, ho kuv los kuv yeej tsis quav ntsej txog lawv li thiab ntag. Kuv cia li los mus ua hlo ib lub neej tshiab li lawm. Kuv los nrog kuv tus niam nkauj Hmoob Nplog no, ces nws yeej zoo zoo nkauj ces yus yeej los chawj nws li chawj nws xwb. Sij hawm dhau los mus, wb txawm los muaj ib tug me nyuam ua ke. Lub sij hawm uas nws muaj ib plab me nyuam mas ua tsiam tshaj plaws. Yuav noj yam no kom yus ua kiag rau tag nrho xwb, txawm siv hais tias yuav noj yam tod tuaj. Kuv tus niam nkauj Hmoob Nplog no mas ua ua tsiam li no, tshom tshom kuv li no kawg nkaus los mus txog rau thaum uas nws los mus tau kiag wb tus me nyuam. Thib ib ces yog ib tug me nyuam tub, ces yeej ntxim ntxim hlub thiab los mas yus yeej hlub hlub kawg. Ces kuv niag poj niam no ces nws yeej tsis tu me nyuam li na. Tsuas yog tias lub caij kuv mus hauj lwm lawm ces nws thiaj mam li tu xwb. Yus los nkag nplho hauv lub qhov rooj xwb ces nws twb txib kiag yus ua li ub li no lawm. Me nyuam quaj los kom yus muab mis rau me nyuam noj los yus, nws yuav noj yam no yam pem yam tod los kom yus ua, yog yus tsis txawj ces kom khiav mus lawm tom tab laj Hmoob mus yuav los rau nws noj. Ub, kuv tus poj niam Hmoob Nplog no mas thiaj li txawj ua tsiam tiag tiag li. Los yus nyiam nyiam ne, hluas hluas yus nyiam nyiam ces yeej ua tag nrho ib puas tsav yam rau. Ces nim no los mus kiag tom qab ntawd ces txawm los muaj kiag tus me nyuam thib ob thiab. Muaj tus me nyuam thib ob no lawm ces nws haj yam tsis nim no kov tus thib ib li lauj. Ces kuv niag poj niam no ces thiaj li txawj, xyov yog tub nkeeg los xyov yog li cas, los ntshe yog kuv ho muab nws hlub dhau hwv lawm es nws thiaj cia li ua li ntawd rau kuv thiab na. Tsaus ntuj ces me nyuam quaj los tsa yus sawv ib hmo ib hmo, tag kis yus mus ua hauj lwm ces tsaug zog kuv tom hauj lwm xwb. Los mus tau ib nyuag ntu ntawd ces kuv plaub hau ces dawb tag, qhov muag ces yeej rua tsis taus li, lub me qhov muag qi ntuj nti. Mus noj mus haus ntawm tej kwv tij ces nws yeej tsis nrog yus npaj li. Nws los tha qhaub peeb tu nws tus kheej zoo zoo nkauj ces khuab kiag lub phawj xwb, yeej tsis los nrog yus ntim me nyuam tej khoom li ntag. Yus hais nws ces nws tias, Ab, koj kav tsij ntim los mas, es kuv tseem yuav tha qhaub peeb, tseem yuav ua no, tseem yuav caws plaub hau. Ces nws yeej tsis pab yus li. Me nyuam tej mis los daiv pawm nws yeej tsis los mus ntim li, ces yus ntim tag nrho tib si, nws ua tau zoo zoo nkauj ces nkag hauv tsheb mus xwb. Mus txog tom tej kwv tij ces nws yeej mus nyob tus me zoo zoo nkauj me nyuam ntswg yus nkaus xwb. Thaum twg yog kiag muaj ib tug kwv tij los mus rub rhe yus mus zaum rooj lawm ces nws ua tsis tau tes, nws thiaj mam li saib ob tug me nyuam xwb. Ces kuv niag poj niam no ces tab ua li no tas li xwb, nws yeej tsis pub kuv mus qhov twg li os. Mus noj mus haus qhov twg mas yuav tsum, lawv cov niam tub yuav tsum nrog nraim kuv tas li xwb. Tsis dim tes kiag li na, tsis pub kuv mus qhov twg kiag li. Ces sij hawm dhau los mus tom qab no kuv ob tug ntxhais yuav txiv, ces nim no nws yeej tsis pub kuv mus koom li. Nyob rau ntawm kuv tus niam loj mas wb sib nrauj ces kuv tsuas yog nrauj nws xwb, yeej tsis nrauj xeem. Ces kuv ob tug ntxhais ua tshoob ntawd yeej yog tej kwv tej tij tuaj mus nta rooj tshoob, ces nws tsis pub kuv mus lauj, ces wb pib sib ceg qhov ntawd. Sib ceg sib ceg ces nws hais rau kuv tias yog kuv tseem mus koom kuv tus ntxhais rooj tshoob ces yeej yog kuv xav xav mus pom kuv niag niam loj xwb. Ces yog kuv mus lawm ces nws tsis pub kuv rov los tsev. Ua ua kuv ob tug me ntxhais tu siab tag, vim hais tias kuv mus koom tsis tau nkawd ob rooj tshoob. Sij hawm dhau los mus tom qab no wb twb los mus sib yuav tau 10 lub xyoo lawm. Thaum no kuv laus kiag, kuv lub hnub nyoog twb yog 60 tawm lub xyoo. Wb kuj los mus yuav tau ib lub tsev thiab. Thaum no kuv poj niam lub hnub nyoog laus tawm tuaj lawm, ces nws pib ua phem rau kuv. Nws pib los txob thuam hais tias kuv niag laus, kuv nim no tsw ntxhiab, kuv muab tsis tau txoj kev hlub puv npo rau nws saum txaj saum chaw. Niag ua kav ywm hlab tas lawm xwb. Los nrog nws thaum twg ces ua rau kom nws npau taws xwb. Ces wb sib sib ceg ces nws cia li pib cais txaj cais chaw, tsis kam los nrog kuv pw li lawm thiab ntag. Kom kuv tsis thab nws, nim no thab nws ces meem nws txos xwb. Ces thaum no ces lub neej ntxhov quav niab lauj. Kuv poj niam cia li mus poo tau ib cov niag nkauj nrab uas cov niag nkauj Hmoob Nplog. Ces niam ib sij yuav mus noj mov rau tus no lub npawv dem, ib sij yuav mus noj mov rau tus pem lub npawv dem. Ces nws mus ua hauj lwm ces nws pib tsis los tsev zuj zus lawm. Kuv hais nws ces sib ceg xwb. Ua mus ua tuaj ces kuv poj niam cia li cem cem kuv niag laus niag tsw ntxhiab. Wb sib ceg thaum twg ces nws thuam kiag kuv niag laus niag lwm hlab lawm xwb ntag, thuam kuv qhov chaw ua neej nkaus xwb. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab ces thiab lub sij hawm no kuv laus lawm ne. Kuv laus lawm ces roj ntsha tsis zoo, chim siab tuaj ces ua mus ua tuaj kuv muaj ntshav siab ntshav qab zib. Thaum twg sib ceg kuv ntshav siab siab, kuv mus npau taws ces ua rau kuv taub hau kiv pes lees, ua rau kuv muaj muaj mob. Thaum no kuv muaj muaj mob tuaj nws cia li ntxub ntxub kuv. Kuv poj niam no siab phem kawg. Yav laus no ces nws tsis hlub kuv kiag li lawm, nws ua tau niam nws khov kho tuaj lawm ces nws cem kuv ces cem kuv piv zias rov mus rau kuv niag niam loj, kom kuv cia li khiav rov mus nrog kuv niag niam loj nyob. Kuv ces tsuas phim kuv niag niam loj xwb. Ces ua mus ua tuaj ces wb sib sib ceg lauj, wb sib sib ceg ces nim no muaj ib hnub ces nws cia li hu pos lis tuaj ntes kuv. Nws cia li dag rau pos lis hais tias kuv niam ntaus nws. Tab sis mas wb ob tug me nyuam mas puag thaum yau los nws yeej tsis tshua tu ces kuv tu xwb. Ob tug me nyuam ntawd ces yeej ncaws ncaws kuv ces pos lis tuaj txog ces nug ces ob tug me nyuam hais tias kuv yeej tsis tau ntaus nws li cas li, wb tsuas yog sib ceg xwb. Ces lawv muab nug mus nug los tsis muaj paus muaj ntsis dab tsi lawv kuj khiav mus tsev lawm. Lawv tsis ntes kuv li uas nws lub siab xav ces nws chim na ces nws nrhiav tswv yim ua phem. Ces muaj ib hnub ntawd kuv mus hauj lwm los ces nws cia li tsis pub kuv nkag los hauv tsev. Nws hais tias nws tsis yuav kuv lawm, kom kuv tsis nkag los hauv tsev, kuv tseem nkag los thiab mas nws hu kiag pos lis muab kuv ntes xwb. Ces kuv ob tug me nyuam quaj zom zaws, ces nws ua heev tsis pub nkawd los qhib qhov rooj rau kuv. Ces thaum no kuv ntshav phem phem lawm thiab ces kuv chim siab npau taws tuaj ces kuv ntshav siab siab kuv cia li yuav tsaus muag li. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab kawg, kuv tsis pom qab yuav mus qhov twg, kuv thiaj hu rau kuv tus me tub hlob, hais rau kuv tus me tub tias nim no kuv niag poj niam tsis yuav kuv lawm, kuv yuav mus pw ntawm nws. Ces twb tau los ntau xyoo lawm ne, peb yeej nyob koom zej koom zos tab sis kuv mus ua kuv lub neej ntsiag to, kuv yeej tsis nug tsis xyuas tsis xauj lawv li, tsuas yog paub tias lawv noj qab nyob zoo nyob rau qhov twg xwb. Ces thaum no kuv tus tub hais rau kuv tias twb tau ntev tag npaum ua li cas hnub no kuv mam li nug nws moo. Ces kuv thiaj li piav kuv lub me neej rau nws, ces kuv tus tub hais rau kuv tias nim no nws kuj hlub kuv kawg thiab kuv yog nws txiv ib zaug lawm, tiam sis nws tsis paub hais tias nws puas yuav pub kuv nyob tau ntev npaum li cas. Txawm kuv mus los tsuas yog nyob tau ib ob hnub xwb, nws yuav tsis lav tias kuv yuav mus nyob tau nrog nws, kom kuv tej teeb meem kuv yeej meem daws kuv. Kuv tus me tub tseem hais li ntawd rau kuv xwb ua rau kuv tu tu siab kawg. Txawm li cas los nws twb pub kuv mus so ib ob hnub, ces kuv thiaj li mus rau ntawm kuv tus tub lub tsev. Kuv mus txog kuv txaj txaj muag rau kuv tus tub thiab tus nyab. Kuv thiaj mam mus nug hais tias ua li lawv niam nyob li cas. Kuv tus tub thiaj hais rau kuv tias lawv niam twb tsis xaws tshuab lawm, lawv niam twb los so, es nws yeej nyob nws, nws nyob zoo kawg. Kuv mam li los mus xav rov qab rau kuv lub neej, ua li cas thaum kuv tus niam loj rau rau siab khwv rau wb lub neej, es ua cas kuv yuav pom nws tsis zoo, es nws niam rog rog puv puv los vim yog nws khwv khwv, nws twb tsis khoom mus ua exercise tu nws lub cev, es kuv niam los thuam nws, niam los cem nws. Lub sij hawm ntawd nws niam quaj quaj, nws niam hais rau kuv hais tias ua neeg nyob ces yeej tsuas muaj laus xwb, thaum laus ces yus lub cev yeej yuav puas, es yus lub me cev ntaj ntsug ces yeej tsis zoo nkauj li thaum hluas lawm. Los kuv thab niam quav ntsej nws tej lus li, kuv tsuas pom tias kuv tus hluas nkauj thiaj li zoo nkauj, lub me cev ntaj ntsug nruj nreem khov kho. Ua cas hnub no kuv tus me hluas nkauj uas lub me cev ntaj ntsug nruj nreem khov kho los ua kuv poj niam kiag lawm, ces zaum no ho yog kuv zeeg uas nws los thuam. Kuv tu tu siab kawg, kuv thiaj li hais rau kuv tus tub tias yog lwm hnub kuv rov los thov yuav koj niam no nej xav li cas? Kuv tus tub hais rau kuv tias txiv, seb koj puas hais tau kuv niam kam xwb os, koj twb mus ntev npaum li no lub xyoo, kuv xav hais tias ntshe zoo dua neb nyias mus nyias, nyias kav tsij nyob nyias li ko. Tsis txhob rov qab los yuav kuv niam lawm os, ib ntus no kuv niam twb nyob kaj siab lug lawm. Kuv tus me tub hais li no rau kuv xwb. Sij hawm dhau los mus ces kuv niag niam nkauj Hmoob Nplog no cia li mus ua kiag daim ntawv tiv thaiv, yeej tsis pub kuv mus txav ti lub tsev, nws cia li ua kiag daim ntawv sib nrauj. Ces wb mus sib nrauj. Thaum uas kuv khiav los nrog kuv tus tub no nyob lawm ces nws twb muaj hluas nraug lawm na. Kuv ob tug me nyuam ntawd qhia rau kuv tias nws muaj hluas nraug lawm. Kuv hu xov tooj mus nrog nws tham ces nws yeej tsis nrog kuv tham li lawm, nws phem kawg nkaus. Nws hais tias kuv es niag lwm hlab xwb, twb ua tsis tau dab tsi rau nws, tsw los tsw ntxhiab, muaj los muaj mob. Yog kuv tsis tau xav tuag sai ces kom txhob mus thab thab nws no xwb ces nws yeej tsis kam nrog kuv tham li. Sij hawm dhau los mus ces wb sib nrauj kiag, nws rub kiag child support rau kuv them ob tug me nyuam no, thiab nws txeeb kiag lub tsev mus lawm. Lawv tseem ua ntaub ntawv hais tias nws nyob hauv lub tsev no, tu ob tug me nyuam no kom kuv yuav tsum pab them ib nrab nqi tsev rau lawv cov niam tub nyob thiab. Thiaj ua rau kuv chim siab tshaj plaws li os. Kuv twb yuav txog caij so hauj lwm, es tsam no kuv tseem tau los them child support thiab, tsis them los niam yog yus me tub me nyuam. Kuv ob tug me nyuam mas kuv yeej hlub hlub kawg. tab sis kuv txeeb tsis tau thiab, lawv hais tias kuv laus lawm. Kuv muaj muaj mob, kuv twb tsis muaj ib lub tsev khov kho rau ob tug me nyuam nyob, ces nom tswv tsis pub ob tug me nyuam rau kuv. Ob tug me nyuam thiaj li nrog nkawd niam lawm. Kuv thiaj thov thov kuv tus me tub hlob no hais tias cia kuv nrog nkawd nyob ib ntus. Nim no tam sim no ces kuv raug them ob tug me nyuam no lawm thiab kuv tej nyiaj twb tsis txaus mus xauj tsev lawm, thiab kuv niag laus kuv muaj muaj mob lawm, kuv tus tub nws yeej txawj xav kawg. Nws thiaj hais rau kuv tias kuv nyob los kuv nyob kuv, tab sis nws ntshai ntshai tsam nws niam tu siab thiab, kom kuv nyob ib ntus xwb kuv yuav tsum nrhiav kev tawm mus nyob rau lwm qhov. Kuv thiaj hais rau kuv tus tub tias kuv mam mus nrog nkawd niam tham. Kuv thiaj li mus rau tim kuv tus niam loj lub tsev. Kuv mus hais rau nws tias twb tau los kaum tawm lub xyoo no uas kuv tau ua siab phem rau nws es kuv thov nws zam lub txim. Zaum no kuv niag poj laib ntawd twb tsis yuav kuv lawm, es yog kuv rov qab los nrog nws nyob nws puas tseem qhib qhov rooj txais tos kuv. Kuv tus niam loj cia li luag nrov nrov rau kuv hais tias, yawg thaub, nyias muaj nyias ntu os, koj tsis tsim kuv txaus zaum no ces ho muaj lwm tus los tsim koj, ib leeg tau khaws quaj ib ntus. Zaum no kuv twb nyob kaj kaj siab lawm as, ntshe koj npau suav. Ces kuv niag niam loj no cia li muab qhov rooj kaw nkaus rau, twb tsis nrog kuv tham thiab. Hais rau kuv hais tias, tam sim no koj tseem nrog tub thiab nyab nkawd nyob ces tau zoo nyob ces nyob twj ywm os. Tsam tsis ntev tom ntej no kuv kom tub muab koj ncaws tawm ces koj tsis tau chaw nyob mog. Kuv niag niam loj hais li no rau kuv ua rau kuv tu tu siab kawg, kuv mam li xav hais tias cas thaum yus tus niam loj khwv khwv es hlub hlub yus, yus xav tau yam twg los yuav kiag rau yus, es nim yuav tej lub me nkoj tshiab tshiab rau yus cas yus tsis nyob. Yus niam phov phov es hnub no hnub nyoog laus tag li no, muaj mob ntsuav lawm. Tsam no ces nim no twb tsis tau chaw nyob es twb tsis muaj lub tsev yog yus tug lawm. Kuv thiaj li rov qab los hais rau kuv tus me tub tias kom lawv mus hais lawv niam, thiab kuv thiaj hu rau kuv cov me nyuam tag nrho es kom lawv mus hais lawv niam es kom lawv niam rov qab yuav kuv, thiab kuv mus hais rau kuv cov kwv tij. Kuv cov kwv tij muab kuv cem cem thiab lawv hais rau kuv tias nyob ntawm kuv xwb, lawv li lawv tsis mus hais, vim hais tias thaum kuv twb tau ua phem phem rau nws, kuv twb khiav kiag mus caum kuv tus niam nkauj Hmoob Nplog hluas hluas lawm ces lawv yuav tsis mus hais. Ho ntawm cov me nyuam los lawv hais rau kuv tias thaum kuv mus lawm kuv twb tsis nco qab txog tias muaj lawv. Nim no twb yog tias hnub no kuv tus me tub siab zoo kawg, txawm li cas los kuv yog lawv txiv nws thiaj li qhib qhov rooj rau kuv los so ib ntus xwb. Lawv yeej yuav tsis pub lawv niam yuav kuv lawm thiab. Zaum no ces kuv hauv kev tws tag li los as. Kuv tus me niam loj los tsis kam yuav kuv rov qab, tej me tub me nyuam los tu siab tag rau kuv. Twb laus li no es twb tsim nyog yuav los so hauj lwm sai sai no los tseem raug kuv niag niam nkauj Hmoob Nplog rub tshais support rau kuv them thiab. Chim kuv siab tshaj plaws li. Kuv muaj ib co niag npawg lawv ua teb rau puag nram uas California ua teb paj ces kuv thiaj li tuaj mus nrog lawv nyob rau puag pem roob no zov teb. Nim no kom kuv txhob hnov ib yam dab tsi kiag rau hauv zos li lawm, seb puas daws tau kuv txoj niag kev chim siab no mus ib ntus xwb. Kuv lub neej tam sim no ces hauv kev tws tag li lawm. Es nej cov hluas ua nej lub neej ces ua tib zoo ua, ua tib zoo xyuas, txhob los ua lub niag neej yuam kev rhuav li kuv. Niaj hnub nim no kuv xav txog ces lig lig kawg rau kuv lawm nawb mog. Ua tsaug ntau tus me txiv tsev uas koj muab koj zaj no tuaj kuv hais thiab. Txawm yog tias kuv ho hais es plam qee lo lus lawm los thov koj zam txim rau kuv. Ua tsaug tag nrho rau ib tsoom mloog sawv daws uas nej los nrog kuv mloog nws zaj no thaum pib los mus txog rau thaum xaus. Yog hais tias koj thawj thawj zaug tuaj hnov kuv tham xwb, es nyiam kuv tham thiab no los ho pab tsa ntiv xoo txhawb rau kuv, nyem lub tswb thaum twg kuv rov tuaj hais ib zaj tshiab koj thiaj hnov. Yog nej leej twg muaj ib zaj es ho xav muab rau kuv hais thiab no los sau ntawv tuaj rau ntawm kuv tus email maixeemlauj42@gmail.com, los yog nej cov twb paub kuv nyob rau ntawm Facebook, kaw lus ncaj qha tuaj rau hauv Facebook Messenger xwb. Kuv mam li muab nej zaj piav tawm tso rau saum huab saum cua rau sawv daws mloog laug caij laug nyoog thiab. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.